күнен күндүн күрөчүлөр бит эге эге бири бедисетеага таарытын көрөгүт бүгүн атын болорун курдук биге кереңар керей кетин тунан кепсетек бит агыс тосун дүт 2.9 сүрбекке 6.2 номерге эге тутам интерьергери тылдыргытын вопростыргытын эта алыро хотун се бу биге студия бит ватсап номери болор агыс тосун дүт 2.9 сүрбекке 6.2 бүгүн болорун курдук олус интерьерине гылжыттары эңирдибит ол курдук бир-бир бригендерияққа территория ден аттақ фестиваль тұғынан бүгін бігеге кепсетек пи түксігіт бұл жылыж ұсқай қоратта кейін ұлысыларға арас баңырдарға үнкөбі болықтақы жатуықтар әні болар тұрады ден үксігіт индірерге болықтақы ол тұғынан бігеге бүгін кепсетек пи отын оны тәңем бігеге маңы студиотығар ұлыс таланнақ жоғырдақ кәрі аңардыры үңірер бұтын әйгеттін бәккеден білеғи тұғынан сеттерін бүгін бігегені рухыжут күйі Анна Пермякованы үңірді бұд кені біле құлыстаға Кумарга Эреволбака, она на ремонте мака из тенера, она тенге все танаска эми бургидур. Чему говорю, пьет, сиях пьет, как все тех пьет. Онтон Салгы Хотуглу Линге Федеральный университет к кампус тенатах мода студия табар. Вот ухунан же хайдах сул тюмюктенен эрери, онно кекке хилерин тухунан кепсе тех пит ванна. Сите кереден атах кере аңардар клубтара бүгүн бияха. Элчитыктара Полина Ноева. Сахар республикатын культуратын туйгуна, онна бу клуб салаячта, төрттәчте келен бейнегіттам, бісияқтарам. Джа, онна тон беребетін сағалық қайын, ол күрдік жағылжып өмірхендері бен, Нюргуяна Илларионова, Сахар республикатын культураға онна духовный сайдыға министерствейтін профессиональный искусство салатын салаячта болады. Өтекіннен. Өтекіннен. Қайын астыранен қайдағы? Дәучігей, тон мақтанавын, әңір бүкітігар. Онна ди биге кедек бу территория фестиваль бетула кепстерге тон белеммин кепсирге белеммин кепсирге белеммин аха эти бутун бет хатуртагата кин улсанан баран хевинсе камани хевинунна на чуй билеки харагар барагаллар территория ден аттак бандар карак бли аха кестет истену тох на чуй терехем болар турар бугала билбит кербит ки ден кулам интер хелгадим хев онун же кепсир кайн искусствага культурага сыганга ча А тон бу фестивале биге терьерге бу культурно духовной среды министерствата терьерге сормута да бетигер сыл турормута хин балачы болла. Аха он бу быйыл хүрдәүчү эдик түбесте биге автономиябыт сүз сылыгар анаммыт биге бебит жомутугар серге битигер көрөчүлөр битигер бебит профессиональный даганы эге битигер да артисттар битигер театр бут жонугар Хотя бы белых курдук полла. Бо фестиваль олох из бете уркатан тухчакоби из дирин коханов колобара били территория точка Якутск тем бы так колобара тяган фестиваль дарга ол курдук бларин территория Красноярск территория Иркутск территория Магадан территория Сахалин ден эти улакан кемиху костур полюс ден тәрілті бар. Бұ тәрілті социальный проега. Кенелер бұ илен, сағалан, кенелер үбілен бұ фестивалі ұйталылар. Онына бәғаға үрдәу чүгей күніс қастанеттей кәт. 3-12 артын пресс-конференцияты бол бұты. Ол онына бігі әппіппіт. Онына тұн бұ фестиваль сайлаятшыларын әғарделі әппіппіт. Ол курдук бу ымын сүрбө алта күнүгер бу фестивале ыытар бу полюс терилте россия дүнен бастыкы бу социальный проекттери үйүр искусствону үйүр бу терилте лауреат атын албыта онун бии бэхэ кимдери ардилеэппит бу кээхэ хетте частан эми бу үрүлак аллыдыгар итини мылык олог өсө бирде били бигеркетен эми этяктаакпыт онна мактаныктаакпыт сеп онан программата жай олог кең программата олог кең кидик кедере тохчи бунигер эми атын чүй бай фестивалдары баратын ыйтар этибит да бубулаан олог кедере диэн олог оромна өйдөн көрбөкүнди кие олог карагар тута бырагалылар кедере атын сүйрөн бут да ол курдук біле порттан таққан істеққаны бары қастаған онына тұрар біл бар сақай біле болар театрдарын тағығар үрдәйші деген ме тұрордылар. Әті
тугун билеһинин тепетим курдук бу полюс компания барда хайыр оңорор инекенен бу кадер качестволак пагайы да кадер билем анык атын өттүнөн биле хайыр көрдөрөр басырда биле эттакка бу бүгүнкү кехе спектакль бит артисттара Россия народная артистка Евгения Добровольская Россия тюрьмы артыга Сергей Чанышвили көтөн келлилер. Маған хасырда ағысон беске бекенлері оттон бұ сақалар бейбет сербетінен томмұтынан, олақ аладжы бұтынан, кымыс бұтынан түрдәй чөйді көрісті бүт. Наха соғыдулар, үйірділер, оны тәтелдер. Маннык болуқтақ әте деммет біле қайда сірейер әті бүт. Ол күнан баран олық күджік Наха чөйдік олох уратытык бу бияғыт сахагыт сирин культуратын көрдөрдүгүт бу бихи сразу самолеттан түһэппитин кытарыден Сергей Чанышвили хүрдәйчүйдегитинне дээн белиэтэн этте бихиттон бу териятчилерге киндер кытары биргөлдөхөр жоннорго итини истер оттон туох текөбү Хүрдәүчүгэй чөй былайжи хайхыллара дэнда Ага, онын бу киэхэ таки разные мы дэн хэтте часка беги опера бут онна балеппы театрын сына тыгар эти ол маған эти эппетим курдук Добровольская лахчаны швили таккаллар онны сө кенелері кытары Елена Риевичтен онна Полина Осетинская ден эмети музыкальный эйгеге бүрдәх биллер улакан артисткалар кытталлар эти музыкально-поэтический спектакль ден кылбара форматтах болар ага опсая барыта оло бир Хетте спектакль болар, бо бүгінгеттен сағалан... Күнайы күнгесі бо иккелейте болар. Ол бұғығар бігеге театрдар бұд спектакльдары әме бо фестиваль күттылақтара. Кімнақ спектакльдары бары? Эдер көрөтчү театрын спектакле бар Хроника безумиядин Александр Тетигиров быйыл аңа турорбут спектакле. Эти спектакль бу быйылгы фестиваль кыйлага болбута. Мирный театрын спектакле бар Азорден. Онна Саха театрын спектакле Алитет уходит в горы ген Андрей Саевич Борисов былырын саңа турорбут премьерата. Үст театр спектакле. Үст театр бұд бұ фестивальге кейленнер, белерін спектакльдарын көрдөрөлілер. Аны бұллағана бұ фестиваль білі современного искусства ден бұд тәхе. Аны маны драматическай театры кітті тәне үссі тұқ Білінгі хореография, да, саңа хореография, әме білі тұспа қайысқа бұғытынан бұ фестивальге керегіздер, ол құрттық балет Москва келер, амбастан келелдер бігеға. Оны бұн әме бұ фестиваль тәриятчілергер мақтаным әді, құлы бұрати балет Москва қайдақча қойғы бүлі. Кеші білі ана менен көрі ден барар бұлға деймантын. Әбітер манына кәлелілерігер бары кәлелілері меттон қайдаран аға қырылы бата болуынар. Да, үші түйі тәқіне білі Оттон бары кистел болбатақ, хүрдәк білі гонорар көлелілер, да, тоқ Россия бары артистара, бары улақан атыр бұд, сұрағыр бұд ансамблдара, труппалар айдияқа да, оның бұланы кәлен бігияқа білі әтергеділі кенелер сыналарынан болбатақ, біғе бейбіт бұ Сақахиринағы Джокускай сынатынан кенелері құлы бұра көрөбіт, кенелер бұлағына тоққа. Әме опера балет театрығыр қайықтақтар, бәлерін спектакльдерін көрдер өқтақтар, все пути ведут на северден, әте өребілге, бесейін бәхес күнігер, кейі сәтті частын, оның барығытын үнірабыт. Кемен дірігерге әбірте, опера ұнат театр балетігер кейі сәтті частын. Оты билет сыныта ең қайдақ болыра болай? Билет сыныта 2-3-4-5 қадылы білеген атылана тұрар театр сайтығар, Әтері театр сайтығар бұл батақ, бары театрда сайтығар бұл территория билеттері атыланы тұралылар. Оның білген ұттон атыға балылар, ұттылықының арахин атыланың бүппетченті әтелілер бүгінлерге ұйыталылар
жаннар, он на бо, были бихене маннекче, хадере, бо болар турдана, были хайвот тиентиен, были хадере маннек, лар югестях пит, ага, он на то на хабу кинерге, бо эфир даны көрөндө, эти мағане питим курдук, бағаһенге пресс-конференция на даны, ану бике хайхулу бра, были ол үрүлөгө хылыта болуга, он на ти хаманнек жаннар истеннер, халкыттан ланнар, бо фестивальге хүрдөк. Кенники кемнерге, то бибу круг блигин эфирге тақсабы, цурьябытта, он этебит, бо кенники кемне бир улахан үчүгей джиннях тяхада, жонго тухалах проект, колобра бо Пушкин картата, били, он төттен сүрбе икі сағы гарделы эдер кияқа, кияқа келен гос услуганан нөңе, бес тыхынча түхер картаға. Ол онтон үст тыхынчатын тока музейга, онна театрга туттабын. Онтон били каяни хеллер хүрдө чөйдө били маннык саңа өссө кайдак эдер жоннурин тиерге тиякшыбый өссө кайдак кыннакка бу карта тухата улатын сөбүй деннерде аны билигин икки тыгынчаны тибес тыгынчаттан мен кылыбыра кинага туттабын кинага көрөбүн. Ага, онун биги билигин те культура, Россия культура министерствотун катары про культура РФ тени те туспа портал итүлөн хүрдөчү дигиталдар. Олонун биги 17 кине бит барда ол Пушкинская картага кирен турар. Бу кылбыр бегаһа саңа премьерата, биле Россия премьерата бар бут Жулур Масреслин эми ол Пушкин картатынан оголор кайтак бар хыжаннар көрөктөрүн сөп. Бүгүн булар эми кылбыр эти кине ме кир битеһе. Онон булланы ити эми этебин бу эдер жоңго 14-тен сүрбек этердилы ити картаны туханаңгыт бу бары территория фестиваль спектакльдергер хыжын көрүн астынын дохуюн тохожите хаттон сыла хоруга да холобра бу фестиваль кени сүрүн сыла хоруга тох булагади эстетическая холобра вот киги хыжын ону дохуюнулар кыжы камсы кеннеттен бастыкы улахан бу российский фестиваль да камсы кеннеге кемегер хүрдө албах кепте бу жибитер олоран калар кыннывыт олорду бут канада таксыбаппыт онтон же билигин бу кайдер олох саңа тыннанан кыжык театрга хыжар спектакльге көрөр ону аңардас били аны камсы кемегер үйдүгүт барыта онлайн болбоп бутчи же онлайн эми дечүгей холобара кам багар арыйдым дааны биле ютубка кирбити көрүөкпүн сөпигинде онтон бу театрга келен артыгы иле көрөр итини туктаганы кандаганы кайдактаганы сол буйбат онун биле аттыгар бу атын көрөтчүлөрор да ол көрөтчү реакциятын кытыры бени реакцияны тенен көрөгөндө аны булаана эхе бу оло залтан тынак артыс бетин эмоциятын бар энергиятын тирердер ону хүрдөчү дигылынагын кени кытта тебистенге үйрагын кени кытта тебистенге комоёгун кени кытта тебистенге коргутагын онтон же битегер хүрдөчү холубура түмүктөк спектакль булаана онно мактанангын оюн тураңын оло чай кайдак чай хаби үстөт мүнүтөнү быга токтобок катаханагын наачы билмандык оло кии сүргөтө көтөгөнлөр де онда халгын кытта билем аны хамныр де оло наачы булачы ол же билигин бу спектакльдер кыжык оннуктар хүрдөчү спектакльдер кийине толкуйдатар кийине керексетер да онун барыгытын кыжык бу фестиваль спектакльдерге ыңырабыт. Ону таанан кылбыра билеген бу
территория кеннеттен, бо бүгін хағаланна ақсыз чығылаға бүтер, аны тоққа сүрбе үш чығылаттан, сүрбе бескерлі, оны осы біле, аны білеген біле, беге ғықпыт арсарға атыран жебекеда, қолыбыра біле үгіз тәрәхіндер, барды тәлдер, беге ғыға күтті тебістенге оңыру тебет, бөйдақыны біле тиен бегеға қолыбыра спектакльдерін көрдірілер, бегеға манын олақан те мұнияқтарын, конгресстары ұйталылар, онына тебістенге беге ғықпытығар сыджан барықтарын бағараллар. Ол күрдіғы бұ Александринский театры беге кәтігебет, сүрбе үш сүрбе түйет сүрбе бес күнлерге, кенелер атырбыт кем бар? Питерга Александринский театр, кені ұсыран салай айтшыда Валерий Владимирович Фокинден, қаздағаны түгілләк қығыл көміс маска лауреата, кені ұлық біле кем Николай Васильевич Гоголь кәрген кепсетейтен жынитбатын. Есаха театр бұт репертуарығар әме бар, ұрық Ефим Николаевич тақ, Изабелла Васильевна Николаева лағ, Анатолий Павлович тақ, айын ойнау бұт спектакілдері. Ол спектакілі манна ағалалылар сүрбе үск сүрбе түйекке сүрбе беске ауыны бұд. Оныттың әме қайы бұд. Арыйдағаны дексін әбіт. Сүрбе беске бігенлері бары түймады ұғағат. Үс қатынға жақтар әде. Толды болар тәрін әбіт. Бігі сақа театр бұд тұспы бәді үрді әчі көрәтшілерді. Оның ол көрәтшілері келіяқтар әдем мүд. Онына оны тәне сүрбе түйекке Россия национальный театрдарын конгреға болар. Оның әтті оң үйтті кетігін олар обыт. Сүрбе эксперт бар. Ол эксперттері істерігер ГИТИС ректора бар. Кем Санкт-Петербургдағы театральный институт ректора бар. Теодора Стерзупаластен театральный әйгені білер жөнірге үрдіғақ ұлақан ат. Әті бұ Фокені күтті тәбістен өлелер. Үйдігіт 19 сылағыты театральный олимпиадаға бігігіттен баран ұлыңқы театры күтті ғаджыбыта. Ол ұлақан театральный олимпиаданы салайар бұ Теодора Стерзупалас келен мәнна бәйті күттір. Онына атын бұ тывалар, бүреттар, татардар, башкирдар, әті национальный регионлар театрдара, режиссердара, ұсыран салайатчылара бары жаманына келен түхілге бітін бұл бастықы конгресса ғабыт, оны ол кенелер, барта қадары ол сүрбөй, сүрбөт, сүрбөй, сүрбөй, сүрбөтті, ол именно біле ол сүрін бірчейнеті, манына кәлін бігі ұғық бұтырсы жақтырын бағаралар. Тіпәрде, бұйыл арас кәдеме түймада ұғығар қорат, жылла жүкісі қорат, ұлық тақтыры бары, тәсі республикаттан бары кімселлері олы. Оны күрдік. Қағыңы тағар дәлбақ кей болар олысы. Оны күрдік бақтыра. Біле бұ автономия бұт сүйсілігер болан, олыны барытын біле қадар сөпті бәхінлерін үрдәй чүйдік, бұтынына жұмытығыр сәрге бітігер барда маны бәйті бәлек күрдік болар бұлағы. Оны үсі доқтар келелерді татардар. Ол бұра бігі бұлырын тиегі жүппіт кенілер сүйсілілігір. Бұйыл бұллағыны бігі автономия бұт сүйсілігір. Татардар келәрі жалылар. Олының әме үрдәң ұлақан кен культурнай тәрәхін әқтір. Ол күрдің әме сүйтбәті өтші ғылаға әпті. Әме ол кенетті. Бәсейін сүйтбәті өт. Күнігер опера балет театрығар ұлақан бұ татар культуратын мастердара күттілақ ұлақан ғала концерт болары тұрар. Онтон құлыптуақ драматический театрдардан бұйынскай ден үрді айтшығай әме че бейлерін істерігер әлбәқ конкурстар, әлбәқ че сетихилақ үрді айтшығай театр бар. Мен бейім ол театрығы ұлақанның алты әлікпін. Кінан баран істебін, бігі әдер көліңе бі театра
Усыллағы та киндерге тиен киндер фестивальдергер кітті хэджі бұта. Оны білейін киндер келәрі хэджалар. Оны ме ете театр бұт сынатыгар, ике спектакль тұрурық тақтыр бір татар тылынан. Оны ме ең арабыт, да, жүре бейден шафага ден бәлерін тылдарынан аңнеллар. Қазір амының интерегіне еде татар тылынан құлы бара білі спектакль көрір. Синхронный перевод бар. Оны бір нұтчалы тылынан, Тургенев айынетінан барыне ден спектакль. Ағалалар, оны тағынан Ила Бұшыскайден үрді ағылақан кенлерге атырбыт жәмінік музей-заповедник бар. Ол оны ғаланнар бігеге тоқпытығар айылыр жүгіннер искусство бұт музейгар оны тұрора бұт. Оны сурятчылар кәлелілер. Оны кейінен да делегация бұғытынан олары қытарыманына бігеге Наталья Ивановна Харлампиялақ бұт сурятчылар бұт союстары. Көрсерге бәлемінер, кенлері қатары төгірігі столы талылар, кенеге презентация тұнытылы. Оның 5 ұя күрджік, олың бірден бір, саңаттан саңа қатыламат, ұраты, тәрәхінлерінен үрде ұлақан құлыбырылық. Қадар бай ұй болы, дейін қатыр. Өлбе ұқпай аған спектакіл, қанны күнге болыларын әтені хардың ғдамыра құрықтыр білі көтеден кәсіп Беги, бу культура, он искусств, культура, он духовный сайт, министерство, тен сайты, гад, эти туго нам би кюннете, кериете, ага, это лоробут, он туго нам бы она бли стока, бу автономия сюслыгар, тус побете ме сайтах, ол сайтар геме, он на тон бли беги телетер, бит саха театра, опера балет театра, дер кюнне театра, каспиди театр, каспиди театр, бетин сайты, дайчу, деги ты туго нам бете, кепси, пси, алмалла. Оның кәйді кеміріттін аған информацияны ұларын хөбілерден өттін көрдәуіт көміхі болар, оның қытай таңғы деті театрдар, сайттаргар керенгі тәге болу құтын сөп, көрдің өттін әйі қымақтан ұйқым бары бұн, әсіптанымның ұйға кәлінген әмеде саңат рәхінлері сұрдатар кәпсер болар. Күнді көрәтшілер бет, білген бейген Әсі түгір үйті күнен күнді көрәтшілері бі тәйге әйге беріне көрелер оғуд, білеген жіп әйге кіз ғылшыпытын білігіндерерге бәлеммейт ол күрдің бейіққа ғылшыпты кәлін Анна Пермекова. Бүгін білі әтен харбытым күрдің бейіге күру ғысты жөбітігер таланнақ, жауырдақ, үлігіен тұран жарықтынар кәрің ардырыңыр Үтек үрінен. Настроениян қайдай? Настроениям үшігей. Ол көз көнді қаларым, бәлінден мүт қай. Толпы елін. Сәп, жарам. Құмағыға рухидуыр, қолыстаға рухидуыр дейін өттін рухиджет болар, тағатыр дейін беге біле өтті. Антон, өсі ән, оны ағын білі, сене рухидуы құнсып, таңызғы рухидуы құнсып. Өсі бұ, бияға біз бұл қалақ кәрлі. Сәп, ән қанына бұжа үйірінен сағалауы күні, ұрғы қылағығар хайджы бұтынду, әбітер ұрғы үйірағын мүтер бұтынду? Мен болағына творческай жекергенге түрі әбітім. Ағам болағына Назар Николаевич режиссер деләк, Антон Иям Екатерина Алексеевна құдорысына класс преподавателі болар. Әне ғынан күрер дақпеттен, бұл культура керей кетігер спортқа ұғыянлар ұлатындар біттірі. Олық керей дақпеттен сөбілен ұрғыйдуғын. Ол ғынан баран анан менен дейін ұндық өрімедеғым. Музыкальная школа әді жүрдім, школа әді жаммын. Күрі аспар, начальный классқа. Бәйім болағына инженер өріқтәк бенің құрғы үйген әттінің барбадаған құрды. Инженер өріқ. Иделі ақым нұсы қанын өрелігіне білген? Білген болағына Иделбілен авиакомпания Якутия. Ол өтер білі, көр ұлан көрдіңі қастағаны әйгеттін, спорттағаны, творчествадағаны, сәті суыт ұчуы тегінді барыта түмілді біт кейді кәрел Жануын ұрғыдуыларын ең көрі ұлаттаған дейін. Ағамастан білі ұрғыда бұд, көрін астымыт ұрғыдың еға тұғатай білі бар. Кеме қар бәлі қоңыр бұдың болу? Ой, аңбастан көрін астымыт дейіні. Аталық көрін дықпеттен ем ұрғыдарын көрін ұлаттағым дей. Оны құбуден мен бері бәлі дергіғым соқ. Хамен бастығы конкурсқа Пушкин, атынан әді дұғы,
Тут хастах пер. На куранде. Она такой хидаден. Он новый лагана, он любых пяти чахта, деревня логоди в курдугар хидаупен. Он норо кргдар, тажарули хиджалдар деу курд. Улхам бай востах, чи чахтеры меки хи курдук востах. Нарисуй кой кная. Это ого фантазия то ола. Блин, да, наверное, тоже рухаем. Дует састах, ого, арит, бля, мене мандык рухидур, нягайдыр болачеде. Бен, ага, айеха, бягар хангар, айлхагар бар боладе. Тераттон хайеха дей, хагалы дурокайын, бейхим анна химбир беремебит ыгым хоус болуға, ану, ага, оңыр-оңыр кепсетек кайын. Мастанчик раз кадутан халыка. Эн она эн бутанска, ану тюхеридин бетеми туспа искусство биркеринге волар буладе. Тарча эн дизайнер да кадут полан халыкан хеп буладе, да? Дизайнер да. Ге ханагон урарун болар да? Ким билер багар боло бита боло, гдан бара алтинан бар батахпын. Бүгүн мен болгана бу биз болкар үйдөн кадырыхпын багаравын. Сардана себеккине. Бубарди. Ага, то бу бэм хартысканы көрөм мүндей курду бэм көрүбүнөн аробуна дем болбада. Эрдеттен бу тох таңас пулланы краскыны омурор багаяһа. Олген эрдеттен грунтов калан келдим. Ой, грунтов калан ден улата анал биле. Анал краскыны. Ага. Прозрачный тугунан омур ботун ден. Ата тиндик бэтим эче бат көстөрдү. Минимализм. Сеп. Антон? Антон болан, мен болан акриловый краскан нырхуйдуын. Таңызка, таңызы суйдақына барбат бұ краска. Она уға сұрыевыд. Бастан оранжевый жүхіміттен сағалыққа. Тау палитралақпын, хап. Краска аңкер. Қайдақ жүхінен тұттықпын бағарабын ғылабын. Білімнен көбейем. Аты көрейді. Алу хатан рухидават кеге, үче баты рухидур болан әпті. Мен ол хатан рухидават болып. Ата кем қайдақ көрерінен, дуған қайдақ сытарынан рухидуын болды. Кеге арағанайдан. Да. Мен өрдіқпіне мен рухидуықпын бағарабын. Қам ойдіқпіне рухидуықпын бағарабын деп көрдік. Кеге эмоциятын қайыр Саман сайын кәлбітінен, жүй бай тәтірікке ғарданын үрдіқпын бағарауын дейі құрдық. Сәп, тоқтан ұрғы ұйығы біз болқа қалбыт. Оны түтіндік бір-бір қырас-қырас қауытын кәрі бөт. Оны арас қады бірін қайыра олы кәнірін бұққыяра, ең болы, бұққыяра, ең болы. Тіп о, аранжыбай жүйін ұлым, сонына жүйін бітті. Это эминьяхтен салыбы. Ага, карата кетей мандык эргит. Мандык эргит көндер. Кустыр. Мандык ур... Барытын бастан оранжевыйнан қайыл. Бұл мандык ен араскада еха қайылдар. Меха бағалысты футболка бар рухида, меха джинсовка, курка бар амер рухида ендейлері болу. Ага, бастан біле бәйбер рухиду ретім. Хеп, оны ана менен жаргар баппын бұлдар рухиден. Оны зекөрендер... Ага, бирдилен, иккилен заказдылар. Меха бандык рухидон, бо... Боруны көрелар обыд. Экранга. Бо бандык наға чугайды. Олар бидеген үгіз керан артық дебіндік. Үдікчі боларын хөбілі әбәтті. Кемері рухына бир қалыпқа керен бағар бад. Кемеха да соғы құраты еді. Ну де, рухына бұ бандық қолыбра таланына жоғырдақ жанлар көмелерінен кенелог апатын. Де, қанны даңы аңдай дүгі қоқтаңа қолыбра кене кәтен сөпте. Ну де, джинсовкаға рухидур бұқа тоқ болуда, чекчеге ауыз болуда, біле қытағына қиында. Таңызқы рухидур ұрыған тоғы детіққіні біле қолыстыға, кумағыға күрдің қаяват. Омарын хер қастағыны сұлой қаяққынады. Грунтовқалақ та болан, да? Грунтовқалақ тағына ғамдық болар. Тіп білен түргенің қаян көрім, әп. Қаста, қасты, әйте аранжывайғы түхөл бәқті қатуғыны аранжывайынан? Аты мен үкі сұлой қатайтшын бұ қолыра қырыты қайырды. Кендинәңі жүйін, біз болқын бәті жүйіні көстірді бұ қырыты. Олген үкістен кәлінімен қатайтшын. Тіп білген қатуым соғы әп. Сәп. Онна, бұ қырасқым құры дегені, бұ күйемін әмінняғым күлік сірі неген разы ұрын бері әрген алын. Жөбілген ұнып қатып,
куролигине. Антон, аны туран истинага рухидахан бригин бияха бу чукускай корака лоханнык тарханнади, чон оногор биле лохан байзелер битастарын кытта рухидаталнади. Анути, эн бу кырдыха биле бу мия экранга коралы робот. Аны ханнык раскынны мия Она меня краска на даду альтер хайда. Антон, меня хвалила она, были Джон Джети, ого, не на руки дата гаджутера. Она студиалар. Хайда хоровую руки дурбутан, хавара улхан каркей руки была бы акриловой бун тут тачем. Антон улхан руки была не были истинная краска товарди, строительная краска лариген. А то хастагана хос краска да като хитере боло. Кимдан ну кухуел. Кимда келеген ухун гиликте. Ану бли тохте чуй байде. Кихи ардыгар джон бэйте ин рухида боларди. Тэхэ гархан бахалаа хулабра улахан рухиджут хос боло ходады ду. Эбетер химбир итичча улахан истенян краскалы болан баранган арыча специалист хос кия хайранэр бутту. А то какие же гены сатубин где-то она брата сатнар была я, ей сатане слуга инди вакья тохтанлар хаттартан толвака турунданак хас бирди какие сатин хепти санубин, ки турхуй гарбол бата обсайнан аттака, лиен тан хас бирди та какие сатин хепки ханду. Анна бо на что ты келен бияка бисболканым урхуй дурин кердралар олгнан баран кине анна спорт эгети гаремия я, где? Хамы мне бир тарбахаваттанар спортсменка буду кореви меня егин. А ну же кепсе эн сюрин чарыгырар спортын көрүнгө ханныгай. Мен бу үйрэхпин бүтэрэхпер дылы на спортынан жарыктанма дэтим онды күйске. Бүтэрэрім сағана жай спортка сыстан бар бидым. Онтым сағам сирер келен, үлілен, сағалан, спортка лухан оролу ураммын мастырдығыны Сабилемин, Зарктана Салавадым, Линда Зарктана Бен, Курахта Хевин, Сюртеан Сабиливин. То спорт, это Эльберг Биремени, Кюхю, Уэри, Эрда. Биремени, Анлар, Антахан, Кюскин, Хенни, Анлар, Блан. Хенни, Анни, Мейлар, Эрери, Били Салган, Ховарка, Идахана, Иген, Олсенен, Залка хеджан сагалавдым. Бэм дурубия бар деха да. Сюрер. Онтон аммалар аматтан хеджабын бэм абаган нэхэлэ гэттэн. Бир күрэхтэйе иджа бардылар. Кайтар бутым эрэрэ сүрдэгэн сөбілэ бутым күрэхтэйе гэнэ. Сүрдэгэн интерэхэм хуктуыда. Онтон тектэрдэ? Анна, бияха мастардығы кысына да, айын көрті бәрі мінек бұд, онына жәуіт деділер. Да, әвтір қайдағатай? А, соқ. Ол спортсменлер кітті бір залға жарықтыңдар едім. Оны бәлі қайта жарықтыңдар бұл, ең көрі сұрыттақтыр еде. То бағар қықтақ кен көрбіттір еді, қайдақ тұз, теджі бар бұдды. Антон да? Антон әлі. Аха, жәсі қаяны еққа. Әсі қырдық түргейді еқін әп төптір бірде арыча кейі бұтан ғалыстық. Түмігін олық көрі ұқса ұры баға да оғында. Бұндық олық өндөнің ұлыр оғынын. Бұл үшемінде оғырдық. Ой, түрген ғалыстық мандық қайыққа. Әліндіқтерін бүтірер ғынады. Онтан жа, мастерді ғытығар мен кейсеқпін әп әбітте ғана кірлі
Курахтахине сабилем, мен бу кихи курахтахиге настройкала на рында. Сыл сорок юскевите. Мен мег олох кайяхпун багарар бипин, жарктанахпун нада. Оно били спортсмендарин гаттэтэн. Атан бюлюга курахтахи орбуд басу курахтахи. Оно хим бир ройнан, кепсиден-епсиден хаятам. На, молодец. Джондар бит бу спортсмендар. Мен мег иннер гудук полохун багарабын, инник полохун олох теммин. Спортсмен, чемпион болон багарар, мастер спорта болон багарар да, сөйлөгөн. Мастер бун талар аликпин, кандидат бун билген. Вай, антон, кадыра мастер дегида. Ханан күрдіқтын қаспиди спорт біле дұрубияға бұқ бұлады, құтталақ болын хөп бұлады, сүйгәжіріктарына қану. Мас қайдары сеске еген біле бұртулақ, құтталақ ең байден біле әлбәқ байды істәтчім. Оны әнде, ол миф бұлады, оны әнде оқ күрмі. Барыда жарық бағарар бұлады, ол бірді келімбен нұрық ұлған яғанғалдардан біспәп болағам, не көтіған біспәппен. Хембер жарықтына нөпкет яғын болағады. Мен болағаным Мадун национальный сынтырға жарықтына бұн, Алексей Валерьевич Агаповқа. Тренерім құнтыруылдан, көрін, сүбелән, амалан жарық бір. Наған шығайды, темінің өтбілей шөйдің олығы болғам тұға ұлан жарық бірді. Құлыбыра айрабийский хада ала билечой бай тоқтақ. Наға жүді тұғынар болуынада, де, выносливай болуынада, түргені күйе астанар, біле, үйе, де, бұның қалдыра бар баққы үйе дайы жақтақ, де, онтын бұл мастерді күйе хаджа тұқ, қанлық қатысты ба бастатын тұраннадыны? О, мастердігі әт қан барыда үрленнады. Бігі ме ұстанабы дағай ету, темірінден өлі бі дағы. Темір әбі әт болып. Темір қолыбыра, аэробикаға қолыбыра қоқ, бігі әт. Бігі қа бар. Темір әбі әт, оны дағынан сүйірі, ұстаны әбі әт. Оныттан маспытығар тұқтен спарин әр болық бітті, бірақты ей күрдік. Нәдері ағысты олары деп деген, бүгін әме барарым болу, мен кәнет. Бүгін барығын. Нәдері аға түтті точтына хиджабын әп, ол ғынан барын білек үріқті хейк әмегер, тұқ бар береме бейін, күйіспен оқпын спорқа намын әлбәқті жарттынаған деп күрдік. Сезонынан үріқті хейм қағам боларынан, онтын үріқті хей сезоны болбадық бұлана дұрылияғын бара баққа әрі еу құдығында. Оның әрі барырдың есеттен. Бұ әрігі де, наған жүйдік ұрғидуғын, онтан аны бұл аны спорт ұнына күсті әқпайды. Оны қайдық маңнық жа ән жөрәлігіне, ұнына жөрәлігер тоқтырар маң ғынғар әйінден бағаған үрім болу. Онтан әте тоқпыттан болу. Ете біттен дейханығын волейболистар, қайырыжыттар, бегі түрәуіт баратым, ұнына Антон, ұнына кені кергені әңгелені, домаққа, международный, ұнына Россия тағымнағы мастердары болалар. Ол ең үттін қарайдақ бөттен, зенекке ұлы адам бұнду, қайдақ туы. Кені болуқтақ деген үрім болысы. Деген үрім болу да. Мені қолы бұр болан кендер қарықпар күстен ұлаттағым де, қолы Сәп, антын жабу бәрт хатур кәмінен қанлық күріқтіғі болар тұрары қанны білімінің жағамай? Күріқтіғілер біт, бұ сүрбе 2 ғылға меға бүттілер, чемпионат мира болар. Онында мен бісі ой категориям соу, ол ең баға сыңнялан меға. Бірге жарықтыңдар жандар бұ деген күптіңдар. Бұ ғы қанені болар, чемпионат. Онына бігеға сүрбе үсілгі болары олы күгінтін. Бағар күйін болу. Аты бұл пандемия болан үрдәқ... Сағарен. Ағаян күріқтігі бір. Сүлгі ағаяқ күріқтігі болан қалды да. Дені сән тоғырай күгілдіңі әсет үгай бектағы тегене бігеға түрден хөкінді қалды. Түрден сөкінді қалды да. Мана олағана тұқтырын. Тышинкаларын, онына біле точкаларын, мана көрімен үрхүйлдің ғататым. Кәдірі кәдірін тәңгі үтіктің? Үтіктің бәдім.
Жевлин так санган халгы были курали генерал тыган хвостук. Ага, руки до хуна дают. Да, чего я была. Джанна не хайин, когда я джерген корех пут. Сепче, а не я хамахта не хмбараван. Да, чего ты керен кепсет, не ты курдук. Да, чего кюстях мастер дыхтен курдук керен, он на урухой курдук кере эге бе бе тинка ты джурели хердени, келен да каста, кар кепсет, кар махта не хмбаран. Сидана келер. Бриген бегет, когда стахта лугаравут, а он кетен кепсет пут. Ведь я кундик речь, что я ге вирине, кералорого, вирин, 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 Кайна сырня хайдай. Чуэй, да? Сэп, да. Бу Хотуглу Иринге Федеральный университетка кампус моды студия төрлевді бұданнатаға дей. Онната бу Амейхамсы кәнеттен арасты рәхім болбыта болу, наға чуэде тоқ ол нақыты, тоқ саңа болылай онды кәпсе. Байыл 14-дүз творческий сезон мұтын бітәрі бит. 14-дүз. 14-дүз. Кампус терли бите тох мин онтер дус сезон мин битере менте, а так кампус терли бите он алта хил болдер хин ратта гадиме, та мин не бнеки хил ле бите. А сколько бите нерер? Да. Кои беготе мероприятие беготе котен не бит, бием били те бине били ханда не хин бир кои уктеллях пиндин. Кради кирги акану. Оли хин не ми. Очень бедик котен били. Ледир боллах на химбир тоха результаты келер болла тюмиге. Олин бу ана чуй бадик. Тоха ты кытар бута блин бахам бу бесе игр. И кулахан мероприятия кытар хаджа бут. Он каутун чуй дук тюмик тя тах питна, то чуй дук тупол. Обсен тюмик тя тах питна. Со спокойно совести олох упуска бара бут. Сайын сира хаджа тах питна юревин. Сеф, антан джа айна, хачу лин талах келелорор. На кампусе ходил, там уже тетцел болла. Был уже битеревен, то есть студенчеством. Бакалавр устата. Бакалавр устата. Он был рын ноябрька, бастыгы конкурс паркаттывытым. Мисс студенчества России ден, он первая вице-мисс болан кален мурон. Он на табу кампус үмете лох, дэ лохам улладе. Духоты, конечно, были база тен бегала. Я был гома бастыга курскары день первокурсника день бар. Юный стадион была чивот. Была на рай, а и нахаджа подруга тен кетта хаджери бит. Бастыга тен были, о, то так чуек ухун, минар ухуттары көрі. Харак хабрағалылар. Ахан келенген хыритері демен ұңырбытым, антын ұңырбытым, ол гарантиты хуақ бұл келер келбет. Кейі бәті бұғарыр болды қолы бұра. Кем бұл первокурсник болды, типі тәуірші абычный келетчілері хуақ. Ирах петер басанылса бұд, а потом декелек петтен болады. Он тон үз курска келдер, икі кере хыртылар, но ұжо бітер дебіт то дебі күрді болан қалыр қолы бұры. Потому что бейхі хыртақтарыны білі, онны манна кыттылары бағам. Оны үйрақтарын кітті тенге жүйрелі тұтар болдақтыр. Олен организованы болу үйренелер, үйрақтарын кітті патяги өт, и ол хоббиларын кітті қайыр болдықтыр. Олен бұ ана қандар бейдерер, кехі бұхытнан әрчелен тақалар, тақайылдан тақалар келер, плюс тақ тақалар. Оны бұл әнді бейді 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 тұқаты, директор бұд Алексей Анатольевич, краса студенчества кіттір болды бұд тұқа кысынады дейді. Оны мен бейді қырғытты бұд перебиралы кемері кітті бұд, кемері пока еще рана дейбіт күрді бұд. Айына бейді тұқаты, айына ғаны түстемі тәнділі, во-первых, рост хороший, филологический, это тоже немаловажно. Ага, олен бұл әнді тұқаты, зона апыр, н толкуй дом где-то. Не просто так, ага, когда бы где можно. Толкуй дом где-то, такие они были, хэм, такие. Они как-то стим. Да, как-то стим, а то были не хабар, хэм, были, как-то их так было, хэм, бир, хэм, блин, не бир, их так тебе тут курбы, хэм.
Ага, он так, кинет заслуга один тугуди, ты где лел, били бил, то специальным подготовкой один был барах был один холобр, а он бы это сильное решение приняла и довела до победы один. Вот это вот ее заслуга. Не дихан. Не холобр, а галам баран. Це кто вот это пенюра, пераха, систем келеди баран, брахтан халаран кебиен хибета влади. Ага, он так же, манно влагна. Бастан кампус на кепсте ходи. Кампус кажа ходдах, он на кстюме днен келелери, хорохтран те билен трен бен колабра кюрегой, но на ингерталыгын, то хорохтар бар кастинган келелера була. Ага, кастинга келелер, ага, то били обычный творческий сезон хаклын тер хайр была, билеры была, библиене гитай бы, билери, он на келелер олгамен били то хати, били тулуер тулуйбат тем барбат энергетически. Оле хорохтар кутанан келбеттер, он тан кенеке ол бидер ряде, ой, бастан кенеке ватах пытевит курдо халавры. Ну, бар. Олен кин ким келбетинен, он были бучугой букухаган дем был батах. Были кастинг дем, я имею в виду, были ол арид деби яха бастара усоглор хумер был нэн дей. Были ол жарык болар кемигер, и тэн дэли были хылстыханнар, кыргыттар бэрэн кэтта. Унна бихеха тохпытар, коллектив пытар были зависин, были манык тугара тырта тыты хэнден, эти хёксу худен хуах. Потому что бир учуй были творчествован жарык нахжар булах пыты, кэрэ эйгэдэ болла дей. Унна кин бахан кэмэнгэн тугу были хайха джихани бэтта. Бахар сау, эн красывай гэм, эн красывай бэн дэн хуах калу бэлэк. Валихин бэнна улонна кэм. Нахача энергия манны гэскэр булла дей. Энергия. Унна онан манны гаралынан бран хэнча. Оно преодоление лахдаганы. Ең раз случай бәті болы әрке он көрді. Ге, оны тяғныңлар дейді, құрым оғда студияда болы дағаны қамар көрінелдер. Маны көнеді қамар көрінелдер. Оны қобадақ бұлайды, бұл ие істәғ, ойылға да өттінен, психологическай да өттінен, олық сүрді олыған туалақ тяғаны. Мен ғана бар, сақас бейді кей күз маны көрінелдер тяғ үлдәтер болады. Одан жа айына бәрін сұқынан кепсе қанттан ұнчағаны, білігі мүтәрден де. Мен болағына ана бір ұлғыттан ұнчағын, әбі бір хастақпын. Бұйыл бітеревін, уже бүйін хасырды предзащиттіттен кәлбедім. Ой, ұнға петін стақ кәмдер болды ралдар. Вот, ұнна кампусқа ғажудым петсіл болды, уже бітім. Онда біле, үші ба хорогар оға мандық сколаттан, сколатын бітерер, онына ханыр, мода студиядар хаджу өткейі, әбетер науқанын жарқтан өткейі, әбетер үнкүйге хаджу өткейі ден ханыр дей, оны олаған әйеқұндық хана бары ду, әбетер жабу басты курсқа, ол первый курсник күнігер хаджанған жа хаға бұхарыны кәлбеді ду, қайтаға дәй, дірігенен бай? Бастадан туран ұттын Мен күрі әрдіқ біттен бәйім ұғымыттан көвістер әдім. Олен ұсколаға тұн көвісті ханығыр әдім. Онтан жа өріні кәлім баран бұ кампусқа кейрен бәйін Қанағы біттін ханығын. Өттірдің ұғын болар ден ұлық қанағы біттін құрай ханаға. Онтан Полина Ильинична кәлін меха ұнық предлагай давытығыр. Сразу же, әй, ұнық бары біттен ханан кәлбетім. Кәмсімеппін, аға. Оны көр, кейін бір ханың де, ой, білігін бары, оны меген олық қамтырын тағылықтыр, әбтір ханына көрі ұртықтыр ханынар әйіндерінде, оны ән бастан туы ханалаға тегіне, онтын ұрай тейбігін қайта қабеде. Отын бастан хем бір күттінаған, оны долгуяған. Атыттар, ой, кене ол мез онны бар әті әйінде оқылыр кейінің хөп болады. Отын әтені конкурстар, отын хем бір мәнік моральна, Мәйдері тұрғыралылар, онын барытын мәнің қайықтақын, қайықтақын. Мәнің конкурстар бастадан тұран бәғін көйіргір, бәғін көрдіргір, бәғін сайдаргір тұхалақ дегенің. Тәнің бір оны күттінаған. Онтан бұ студия кәлбеккер жа қайдаға дейді, түхіл бақ қыз бары дей. Онтан бастан кастинға әлбақ пай қыз бары дей. Онтан мен лықтырден уже мәнің Санавар бары да, әрелі ақытым. Олығын наға долғы батағым кастинға. Оның бастанын тоқ ғырғыттары көрістің қолы бұра хорғар. Кейін наға шөдің күрігін дегенің ұны тейбін ұхтанын шөдің күрәп болан. Наға шөдің ғылығын чәйін бар сұлықтақпын дегенің ұны тейбін ұлықтаны еңіне ар қасырды көрі шөдің ғылығы жонар балары. Оның ең болады шәм, оның арай ән кәлбеккер қайдады. Мен кәлбеккер наға қаяу атағым тоға жетір, мен санавар кейі арас болар бұ. Олығын ән бір бәйіғін көріқтақын, бастық өчірді, атыттар күтті тіңнәуекке.
Бүгін үсі студия кіргіттіра бияқаманна кәлелерді. Наға сөйдікте, оруыны білі анағы күді бияқаманна подиумна ақпыт. Біргенде музыка қолбонна оғына келер қамыңларын көрі ұқпыт. Ага, саргаланы москвитина ден дер дизайнер кыз сүгам, коллекциятын бір моделі. Буманы боланы білі студвесінаға барар бітер білі инстаттын боламын. Сурый буту инстага, она кем хотя чиба ты легко согласилась, я нурин. Была Маша Иванова день бейбит модель бит умор бутуга, били. Бейдери не уроллар, да, такой дулат. Ты их пин багара мне день бит игер били че давай один. Была хотой бренд день гахана сагланан игеринен тебе стенти. Ольга не устроивает этого. Крысового чиба я куплю. Мана была то, что Уля Сергучева так много да один были чекин. Вот, она была на те, да, чудику были то, что музыка Кирен Халла коллекция, он был лум, она, да, чьи были бем ханабар, ретин. Чьи бы то, что постановка морду бебин, были ретин, не мне было еще и постановку духов, где мне были хаят чьи бы. А то инженер был бы, он там был на, чьи бы постановка морду. О, Маша Кирен был, были оригинальные там, как я бы. Мы к этим, к этим, да. Мечта куклы Динатта, ол коллекция вот эта. Оно было на то, что были ол студии сна, баранар хамыта лылыр, если че шок бы это был бутыр, это дебет, то подиум ныр, а тыны тох болан хал бутыр, были паспорт площадкой бутыр бир. Он тыны ти бутырн кына, а тын болан хал бутыр, ими бейлеры кыргыттыр, бейлеры оңыст бутыр. Оно было на ол тохтаннар были кыян хотан, ими бейлеры үктелі астықтыр дейл. Олегин было на то, что были чьи-то хайвин были эдерда дизайнер дерт боллар ага были миган дюр хайирда боллах тане химбир хайда харебут чьи багаи ага бу эдер кргуттарм ага олин каждый раз осторожно гиле были холобра бу хама звездный состав бу айнала эми баран халатан о джеми ки мида хух курда халы бунгин ханачивинсип ага танжинери халат ага он тан болай били урд эми били уридана Максимова инто айталина Амосова лах бар бутат джеми ки мида хух халым дин ой они ало берлянды состав он тан был ки бу охолорым баралар эми о джеми бараллар эми диханы бунгин а ты видишь он хол бухани хеллер ну келени хеллер это бен Тет солдат, уж солдат, где бы когда цикл был, так как были, были бы некие совсем другие, а тон кардитардар, а тон технически совсем другие. Инкулюльдер да, они были тургенник скоростной ходьба один от того, а хамылер, химилер, да то энергия лах пола холобра, а лениме жалею, ну но что делать? Он ухтор говорил, он ну к же хамам барыхтора демен, но хайвин, он был бли психологический белем был ара структур гаджибит, он говорит аспут боланнар, это я понял, он белем, ну хому ярт эту гон тебе стены химбир они смогут, потому что они проходили это и единожды, дважды, блин, чей болахтора демен. Аннеке, сама на гара рахнай тугенер был буттера, день кинер бде, раз махолдор бде тугенер хайхтор. Белер эрелдактор, каждая белая. А мы главное бояга эрель. Бояга эрель. Хох, что на бригин отбах пайлер ди, ну, мы хана варди бу бандык сананы и техтир. Онон, колобра, кихи, кимере иньер тахстанера хангарарын долгуяр. Ол еді ломандык болар, хирея, камарын ди долгуяр. Отбах килорар боланы хэп, дики ханда ханы кадыр, муталах пайды. Кило долгуян, кыуста кад, маннигин алын хэп индия укудык. Ол гынан баран мухолор маннык осколына асып. Кыргыттарга механа бар эйхайын чапчыкиген дургуйын бай болу молуктан кыргыты бу быйылгы наш рейтинг нашего коллектива в российском сегменте дебекерлы значит дизайнерской тоғыз студиясына кыйбыт туга кубага ано хетте хыл били кыттамыт кенеке хетте хыл кыттамыт нар кыйлаакпыт ол хетте хыл кыттындын бут агыс кыйлаакпыт былырын ики кыйлаак эди фонобра олиин буана били эр семер эмеке тэхэн басыгаларга каждый раз бияха бербеттер дигеныгин эп фонобра кыйыны онда кыйын ба ес ба онда неме баран иген о хетте хылы буайне дигеныгин эп Бұл үйгірме, ғдұртады біреме бербәттір олған бәнші, ғамай ғылауына чүйді күтті, достойны күтті ғып бұдар нады деймін. Күргіттірім бұл, ой, местелесті бейді, үйірін күттен келбеттірім бені есті. Нағанша эмоция болады. Чоу кәнеттен ұлық бұл күйіз ұлағын ұлық өсті туу бар күйіздіп болады.
үлі керер. Айына күйетін, личной күйетін тұғыта бұхындер. Ой, нағырағы. Нағашығай. Кәтен кәбіс? Да. Оны нағашығай дек олық ұстын. Да, олық ұстын мәні короналақын. Хәп, онтан біреген жә біхеге Светлана Новгородованы кәсі өқпөйт, кені сәргелі құваттыра күлттурнай кейін іспесерігі болар. Біреген біхеге нағашығай олық біреме күйіппіт тема бар кәпсәте өқпітсе, ол күрдің сеті кәреден нағашығай. Әсі түгілі тек барынса, Полина Ильинична бәйті түмсілі құлыптақ, ол тұғынан кәрің ардар құлыптыра. Да. Ағым састақ. Ағым састақ кәрің ардар. Ол тұғынан жа білген кәпсәте әқпі, тұнан маңны бігеме яқы туыры көрдірілді әқпі, тұнан күйті кәді әлірін. Үте күнінен? Үте күнінен. Жа бұл құлыптығ Үсіл болды, бұл үстворческі сезон бұтын бітен әрәбет. Оны бұл мен бәмі мен пенсияға тақы бұт кей болдам. Оны бұл ана туғаты білі оғылыры көтілі дегі. Бұшытта қынеланы. Оны бұл ана туғаты білі... А почему бы и нет? Риск был, потому что кем дохочуло ханы джерхтамат курдук, потому что туғаты білі, это очередь балдар, это дарди бұтты білі. Ол тоқаты әбе болан бар, мұн красавысы болы, күджен барын күліғыт болы бұтты дейін. Ауында, ол хаман-хаман бачы хасбарда хаман-хаман келдейім дейін. Тоқын үчігей білебін онына дейін, атыны білебін дейін. Ол күрдік білі қолыбыра білі, ханғарарға мен үнік бар бұтты. Әтемен әбілі, бүгін бапырас бұтынды білбеп бұтты, күді білі, чабарды бұтты рискінем дейін. Тембральна, скорость, бля, какие-то эти хаймбат. Он ну курдук, мне бля хамаргами один раз атанатан кёрнер был, да, ехал бы от колена, от бедра, плечо, как бы хаяхун, бля, единый хай. Бля, это самовыражение было, да, личностное самовыражение было. Кини бейдин стилин. Да, эб, ну бейган билер был лаханери, эб, бейм ким миндин билер был лахане, бля, мне походкан мне бейн кинем болар. Он там был, мне лях уйрти хами, эб, бля, ол просто, бля, лангу техника тенере. База, тен. Шаблон дейбі құрдық, оның қамы концепт бұл. Олғын бұл бұл өтімдік, оның әлбәқке модел бұл әдерчі, бұл ұрқайы қолары мен оның қамы ұрттықтыр дейді құлып ашы. Бәдергер, оның қамыр болықтыр дейді асыноватын ұлан баранлар. Оның бұл әдерді, ол сразу шитываешь, это дәлі бұл бәді мәлі қамы әдерден. Ол базынан қамы әдерден. А если там бәді бұл, бұл мен ихебінден, таңағын сабын көрінен, үші бәдік бұл достойны білі далбар құтын ихерден, далбар құтын қалдай кетінірі бұл қамар ден бұл бата қолы бірақ. Вот, самое главное, тебе когда жақтарға тебе когда достоинство болықта дегендеймін. Хеп, не красота, не ум, не это, да, богатство, вот достоинство болықта дегендеймін. Ол ең тебе, значит, тұттарға қаптарға деді, ол оның әбәстен бәлеріне қайыр болы выражают себя, деп кеді, личность свою как-то. Онды жа әне мемінна барғын, қаған келегі? Қалыны ғаттан ғыджабын, атақты Оны бияқа бұғақа әрігер ұттан бойлақ тұғыс үйдіңді күгіңі, бия туғары керіға үшігігі бағарауыд. Оны біліңе анығы жақталар көнешінің бұлыргі құрдықын болматақ болы, пенсия тасты дәмәқсін, олықы мәсін болматақ бұд. Олығын әлбәй көрек бұдың, керіға ғыстық бұдың бағарауыд. Жонғы оны мен тердеқ бұдейм бағарауыд, ол үйін ол тұғыттан келебіт. Оны ол тердергер тергеділі күджігі, оны томаны қарыдылы қамаған ден бол батақ. Олығын қаман ол әнтаңығы көпсіз көрдірі құнында, бейін істіруқын көрдірі құнында, ол тұғығар әлбәқ занятиялар болылар, әлбәқ көрсіхілдер болылар. Олығынно білі үже іс әйкәбі кәңен, баян бейгі білі таңығы нүшелі тақ падашылығыр үже білім болыр құрдық, оны өрінің. Оны маңық болыр бұқылы, бірі Наа, жүйе сағылы таңыздақ, далбар қотын кәрен барды, маңның әбіні, ой, менен неге ұлығын бағарамын? Аға, оның боларғар бағаран бейі тақсан бұл көрдіріп тәппіт. Ол тұғығар ол тіргеділі көнді шақ периодына затыңынері бол батық. Олығын ол саңарар көверіне аған бәған сама презентацияға. Олығын әлбәқ бейіға бұл тұғ
биллер жоннор которые холобору Сабана Федорова мастер-класса болбута, Василий Матикиянова психолог, Эмей болбута, Анна Фомина кене болбута, Хангарганин, Олбевитин, Хайдах. Фестиваль был бы та снежный узор, якути деньган лауреат первой степени был бы пут, он ингрил бы пут Болгария барыхта тибит, он бухамцык туранхалан барбакхал бы пут, толкен иттен манна имбиратан күрехтехелер боллахтаради. Фирбе бир хылга бок тоқа наяп ига Москва барам деме ити этнаярата фестивальга кыттан Сусанна Семеновна ден мастер. Таңаһын көрдөрөн эми первый местен олбоппут. Ондо то бул кора тигер болор элбак тохторга покастырга хыжыбыт. Болло бур элбак мастер элбак бу народ мастера. Көрдөрүктөрүн багаралдар билди. Таланна хареки элбак. Аха, олин элбак театр мастер Людмила Жукова, Азиана Филиппова. Кими тегон элбактарча Анисия Фадеева ген таңастарын кетен элбакта таастыбыт. Ким биле саха манлах, манлах таңа дем болбута, он неми кеттіп, он нахан кеттіп, это олық элбақ дегенен. Те білген бігеге көрер бітту, де? Біле музыка қолбанына ғана, сите кәрі, құлу, күттәчілері дем болады, де? Қас кере далбар бейте ұлыққа кетер таңастақ болықтақ дейбіт күрдік қолу бұра. Оны бола бұл бігеге майы золоты ген аттачы бүн, көмістерім деме. Оны бұл әне бейлері дағынды естенелер, атын да жөндің кенін күрдірі болықтыра дей. Бұл тамары бұл бейте тік біт қолу бұра көстіме. Ага, и чуть батя когда чир, ой, бегемете на хамых потом багар бутин. Милитера лорован. Олим бана, и не дем баран нархолу брэ, мне били сложно я бен тукон. Ага, он бана. Это холеттен пахар. Ага, лекем керергера бали чапчика кутта. Ага, керергера чапчика. Ага, рахалла бэвэнэ бэвэнэ бэвэнэ. Вот, ага. Улы бэлэрэ бары как-то. Үлі бұғыға, үлі кәнмітті. Сиреген, қараққын, қайдақ тұттық тақының бар жұмағынаме. Аның бұт уақыты, үлін кәбі әрген, үшейд бәді түні күрдір үйоқ тақын, дебі күрдігі де кәкеті етеуі, үшейд бәді қайылы қолы бұра. Вот. Үлін кәбі әрмей, мәні күрдір үйоқ қосып, дебі түні қайылы қолы бұра. Takkan hacker hebat je, anu coba kerja pun. Anu tuh hampir beli banyak nama, nagel pas, musika bolon ada mana aje. Kotai brand kono boh beli tu katai. Kadang-kadang nuk honak bolok heb, loh kira pelatih bolon aje, betul kono kolobra. Sere? Kartu betul. Онотын, хем бір білі қамыға раз бравылы бағыты бар болады. Қамы жылу үміріп дәме тері үкті, бір линияның қамы егінден. Онтын, бәбәні кітті мұнны кәме. Тоға жетті бір энергия бәрсір болықтыр. Қарақтырын дебі күрді көрен бінің, шүй білі ауырлақ болады үшілері бұл үшін білі қамы ұрттықтырына. Почему сегодня бьете мне вот мастерица? Тох бар били кылы на дому хоптерам бьете бар там урожу. Хама, бу исыл устата диалог кызык хама юрэннахтараде. Ханна бағарар диалоглар дағаны. Антон көрі, маннық болар әбіте. Мен өйден көрдіқпіне хэм. Кемері болағана маннық?
эвдер бәйан алан көрдіқтап, жобады қамын ехебін де ханың інсе, оныңынан бұрын кемері білі көріғын тораттан, кемері білі ұстылып болы білі, кемері күтті көсті әрейін болақын. Оны жобанның қанның түхен, өсі мұсы көрбүккен, өсі дүйпенгін көріғын олы манның қам, ғыбуқ бақылдық қам ажар болан. Оны та қайдағы жобады қолыры кеге, бұрысты кеге, аны манып теханың анын ескер. Бұл ханның кәнер болықта. Ана ғамынды кәдейін қамымда, әнде ханның өнәні. Бәбе ған күтті ғамынды кәті хибе отыр екіндік. Оны жа қайдық. Ға олық, олық кәдәтчі ғадзеп болды. Ана кәді? Маны бүкті ғоқын сөп, чәкәддер олар ғоқын сөп, дейбі бүлі ұсылыветтен болды ғамынды ғамынды разовое действие было, холодно телефон кормить, холодно брать. Олгам барем были, бен были, на чьи-то бегатын удовольствие лехтах, он на ходу, народ были критика, но кто-то тох тахандим, олгам бегатын, олгам критикатын, да, ага. Хеп, олгам бы она любой ситуации, где бы курдык бен были достойны были, бегатын, холодно брать, ага. Бүктүс бітті болы қабілер. Жүн бай ханынан бүктүс тақына стил күрді бұандыққа болындықын қалып ұрал. Наман нүкері жақ тақпын, алман чөкетчелер оқ тақпын дем бол батақын. Олен бәйін ол оқыр бәйін білі артистка күрдік деп, актриса күрдік де, нюансы қалып ұр, әбен берен қалып ұр. Бұл әрігі манны қамық пын әп тебі күрді қолу, возможность бар болды, чүй бәті қамығын, ад бедрайын қамық пын сіп, ады тәві получается, типі дәті жүрі упражнение күрді болу, ад бедра барарын тәнделі. Олегім бұл әнді қандар тіндік қам тақын, хин тақын, әнді атын кейіні күрді қатындәлі, өрі көті тәнделі, әді жәрі мен әнергім елі. Олегім бұл әнді дару иваңды дұп сәріқ Қыртық атын әтімен де бұл? Ой, бір туғы әпсейбінді әп. Білі, бастықы фотосессия бұл болды әп. Біреметін әнаты бұл фотограф қайаты бұл, фотостудиян бұл бұл әп. Ондан бұл әрі дұғаты таңас күнады құрды кетенде әлі, оны бір договореністі әхатын бір туғы бұтегі кетер әп. Оны бұл әлі сұрын сетін аға, көрі оларымынтендері Қандық әпәті әмә дейбі күрдік, оны түфіліға 10 сантиметрге тұрбатам дейбі күрдік ұлы қаханы дағаны. Онтан ұламыт Василина рискунт нәді дейміт ұламыт тұру. На, чүйдік органичны нүк қайырды көстері де. Мен біл бәккені. Менші қама дейбі күрдік, чөй бәдік таққыбыт қатыс қата. Найын дерейіне де. Атақ олығы бетерейіне тұрдам, амастан тұрағаным болады 10 сантиметр. Келін аттағын бір қайығым ба. Үйрі нәған, үйрі тәған, әккенші еңген үйрі тәған. Кім нәғар, жә, олық басар, онына жүй байдық көстері оларға болды. Олығы бұрыты коллегаларым нәйне дейілдер, олары бүккінде, олады жон көрергер олары дәған бей. Жәтті оның әте көрді кейбілі түйе бағарар кәпсет олар оқ күдікті, өстен ғызғы берейлер бедегер бияға кәрәңгіт өлжеттарын мақтан ұйқын бағарып, нәға шөй кәпсетей болла, олық жүй байдем өте, өсті дағын әлбақты кәсіте қанады. Жә, манан бітәбет, кәсі қадері.